Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslim. Hani kabi ka continue bi fana arbalumba ni wala mu April karola tili muwanni sayti 2021 bi sunkaro arbalumba sunkaro tili tanni woro 1442 kilala higira sangi wili kilin sangi kemenan sangi tannana anin fula baladana sembo bata membulu ata men kamul notindir kola fasi notindir mbe hamo men so ka alqur'ano bondi wandi kawla natano alqur'ana kawla ti arabol la kawla gita menna ka samana aninna kawla nga mem moy fo alasiya ki nafaranti mbe bija nabil mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi fana mba wulla suratu yasi taworo anin kilin komo malonu ndamdo taworo to Allah subhanahu wa ta'ala be harmadimudu abe lakira lolunglam kabra ko mo kurun le findi mo kendol kono anata fa fomma lillahi dinun alkana setano batu setano la batu mu setano mu dafen jawlata toli andun jawla mati me alon ka mala jawya nukum ko ninga atara nun atul harmadimuli aliye baturo kenta alala nun ako wala musiloti membe tilinding ngalo nun gelato bimba awulilla taworo anin killing suratu yas ako wala kada adalla minkum sibilan kasira jama filta li kono afalam takunu faltakel hakilmati ban so ger jama bal filta al kono gibilan kasiran afalam takunu takiluna ako faltol tekel hakilmati ban ni kuma kaw men be ka foten al ka moy al bukana bara jama baka fili ekate fan bula kula men mangina kala fambula kuti ako bara lakra lorum sain al salon itol kafirollu han sayin dabe murkay la kuma kawla kan men tambita nun tumame ka fo annabi moyo ko wa yaquluna mata hadha alwadu in kuntum sadikin e kan yina menna wo nyino nyin wati kuma be kela kabri wulta kabro kono jomolta ala aytandi lage nyina mu nyinoti albe min batun kan sa felenti aka aytandi la tol balannalu hajihi jahannam lati kuntum tuadun nyina mu jahannaboti jahannama la dinkra don ko nyina mu jahannaboti alka jahannabo men to moy duniya kono afelantin kuntum altatanun duniya kono to adune kal ngina men al kan ngino men korontondi al ba fala kilare moy watu juma dem akoy afelantin sa jahna ba felade ha kuntum takfurun bi ala sal jan ngin dimba kono jan alla ke wasabla duniya kono al keta balannati al qur'ana ayalla al kafiriya kama bi al si jan ngin dimba kono jan janila men sembo be warale ako bilungo wala mu wala kra lo lunti bilungo de atani lum mankilinde yawma bilungo de nakhtim ako ala kombe sorondro kala ala afwahihim al dalal jannade bilungo de data ko mafola jan dala ko mo kasiya bak ala ko sayin sal dal mutajangol soron وتقلمنا أيديهم على بلولو واللبس كمالا بلولو بدي أمنا دام دجيدة كايروبان دجيدة نك وتسهود أرجلهم سيمول فانم بسدي على سيمول ترى داود رندين إتى ممبي تامل الدنيا بالو كونو سلا كندو سلا كورو ممبي يا بيتام بيروان دموس نومولتو سونيارولتو فانيا فور دينغرالتو إتى فهم فرندين باي نافيكي alto e simola ba be fola e bulobe diamula nak bar singo fanam be sedi ala bulobe fem ferani fola singo be sedi ala ngatla ka sije bima kanu le ko sable yakhsibuna fem ferani amem bara abola fola o lungu fanam be sige mira de a gerta kamira wati o wati lungu men bulobe diamula data fem fonola singo be sedi ala fola al ala ko nin lafta nun sal nyaal muta nsi muta roke alla nyaala nga faali ko wala nasa'u
nin laftan la tamassana ala aynihim fastabaqu sirata fa ana yusirun sila ba felanti al nyo sabange mana nimme nyaabe mutarin wolbe nyo sabon kenol silo kanda ba hani far nanata nyaafa mumo fon norota men ka gero ka o bondije ako silo felanti sirata be doaren nyamenten e kale nyo sabange albita nol hani ala bo la fo kange na atranul lafta no mbe mutaro kelal nyal fon lale ngafo silo felanti al nyo sabon kya kan mona nyaajuma la bo silo gel alta ge nola ala ko ni lafta nun nse mutaro kyalle dinkiral to momoro ndibe kuwo ke kan dinkiram to nadiata ala simuta ge andun ita noro kela no kamuruno koma ay ge daminta abe mutale gele ite muruno keno la koma dinkiram ndiata ala abe mutale gele wata hada madum be kuwo kurundin ke kan e ba ke ka watu mo men nadiata alala ala si nyapi kawo dinkira fawnto ititano koma ititano nyato asimuto dinkira to ge mosi mira roke alala sembo la ako ninga me men sima yandali kono bake fana sina nasindiro ke ala danyal to momen sima tali kono sina danya nase akamurundi koma afala yakiluna falta hakilo soto la bang falta hakili ma ya la bang alnya ke nyimma jamale gengi sato kono jande ha ila fonninke ma be nyaring tiyo bebe findinga bebe nyaring nyada bebe tenkundinga bebe nyada bebe nunkuri bebe malamala wati bar bi hanet lo dia la buka mano hakalande ala atelela masabo nyam akili nakatu abuka koto bar haramadim wallahi suto nin tilo be tala kirabtiyo ko nyadi akoni fenkuta kilingo fenkuta fula ya muta e ka koton dile de fenkuta fula ya muta e ka koton dile suto nin tilo aka siyo koton dile ako mo jelle mu ngamen simandali kono kabiri simari tata fo sangitan se kono nate murundi nan la danya ka nasi bar dole fon be hani walla hakilo kana nasile e ka ke ba koto ay murnan ko mo dindol katara nyame aka dol hakilo fon la nyaasi aka wala itanda la symbole mu nyinti ko ninga men sima ndal ko no fasima al kasima men dani ngamen sima ndi fa jam fata sina danya nasir ke ala danya to falta hakilo sotolo bang man so man ko keno e mo jamalle be sato ko ne jam wol formu su tumoto e be fonninkia musu tumoto o tumo be nyaari mbake e be dargari mbake balo be faring bi wol nade kete kobor han yetlo di ale kama tulo buka balo nyinyani nokote na fon lota fam fela nota fon nyaada gibe ani osikuya wallal ka jomale foka na muri la natal kotol kan ilo dinne ma natalol e ka muri ka e ka tare gibe kan ha abbe aka alala taman sero la itandi la teng jannin dunya dum be bole to mba dingo e fole go dunya to nak nata boto ikane kata nyaw nyaran ding buka kudute noam woto jannin duna bo bole to be bole dunya to le ya alamuta masaba masakallan kyo akay membe foyte marmo membe lor alqur'ano kan sudo tilbula wular astafa sangi tanse wallahi ba nyaada malo gilal astafa sangi tankononto e ba nyaada malo gilal bar momoro ndi ko dinga alqur'ana balla momoro ko dinga alqur'ana balla janni be sangi tallulo be tawo robanna ita fanka kori tulol bul tulo sifa sabe mano abuka keno sawde ibe do mala janni tulo bole janni montom li kam ibe fasala nyokam hakalante ko di alala o man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka momo ko di alala ana fin kola asila dunya balu be detandi bulu woto ala info ayamaro kama o man nu'amiruhu ninga momen simandali kono nunakusuhu fi kalkin afala takilun sina nasiro ke ala danya la falta hakil mala ba al nyaay mo jelle gigan atul fon ni menge a fonninki a tumoto bi ale naagi wolbe kotori ha faka kobor amus kunda ke kunda ako kila muhammad sallallahu alaihi wasallam kabrani alquran banata membe buñarenten ni maka kafirolu anin kanjarolu e ko nyi musuku lalati e ko kila musuku lalati e ko sifa bela fay ha suku lalala mo fen ko ma dum daganal bari ala ko hani mangi londindi suku lala aman danyiye ama hawla manyiye ay naki ala kunna gan suku lalati de hani de aman suku lalata wala denki lalati aman ko denki lal ke bekule nun to denki lala le sembo soto nun to denki lala le kalamoy nun to le ka daraja ni me denki lo no wala ta ke sato ni sate dindiwol na kamba no na sun kutol beti sai itol yamal kila fana molti ala koy hani
malon ndi suku denkilo la de ñim man hawla ma ke denkila ala tal kun baraka men fo wala alqur'ano ti karam fonti men belenkene marin ala la kuma kan dron wala be je ñimbe ka kawando ke ka molik maslandi argana ka mol maslandi jahnabala anin ka mol sewondi arganola bari ngin kawando abuka ke moy fo hakilima ngin kawando buka ke mo fo mo kendo ni yake men ka kawando la moy o ke mo kendolti yalla kawandi la moy bale ayete ka fure walati ako men sonde mo be kende ari amanka sonde mo kuranti bari mo kendo hakilima hakil kese dunge wala ka sino ka kawando la moy ako to ni alqur'ano ke molti mi alan ko sonde mo be kende ari baro sina ke albala kuma kan o tonya wasina wajabi kafiroluma lakira moto bolonola alama asatra fon feranding ninga atra ni mande be moki kay safa ko ndema long bari ngal qur'ano kita dalilati abe kala tonya ndirlati fana kafirol kunna kafa ko ye alqur'ano ki kanne waya hikal qawlu ala bala kuma kan si wajabi wala tonya kuma kan wasina wajabi ala kafirina molle men balanta ala la silo nyinna أولم يروا فالمن جيرو كأن أنت الله سبحانه وتعالى خلقنا لهم مما عملت أيدينا نتلي متر نتلي فيون كي نفيون داليه فيون دولو عليكي متر عليكي مرا النال بلولا ولا مبيعون لتي فهم لها مالكون عليكول بيعون مرا هذا ما دي ياده عليه هذا ما دي يا بنيا باكي هذا ما دون كبيعون دولو مرا كي ساوتي نين على لا دي مارون تدي تول بيعون مرا نولد هني جاتو nsadati jeto fonto bamira ben sembe wartati hanni sembe wartati ala garanti sembe warta bar gato ni solo hadama don kemuta hani bambo ba kono bambo ikemuta ike malayandi adiyate nyamen ike malayandi adiyate nyamen ni wonde wol fon kilingo kiling ibe mu hadama don jawlti isa muta nol yake sawti bar hadama don kana ka gato muta ka kulu ka ka sawti gato sembo si wara nyaw hadama don samuta a ka sawti ala yo la fotenko ntele de daro kyaliye nga fon de dali alike mara andinga alibulolla alika imara anal bulola wala mu allalondo kam yin fewni be ngebe dandato le mun kamma fewo doli be ge alaka selo wol koto wala mu suwol nin falol nin wol nyokonti wo be ngol kono fewo doli be ge akhuduna alkol domo wala nin sol nin sajolti anin be mesolu alako wol domo alay ngim beke ne malati alkunna al nyanna nemo jey lale ngin beon dolu kono feon dolu bege tiyolu fondu ke na fala malande e bare feon dolu bege tiyolu e ke tale yeke feon dolu ti anin nonolu fanali ke min afala yaskuruna falta ala nemo jeyla man salamu yinti me alon ko asolati te bulu menna wala mu yala nemo jeydron bara men ke abukatu ge daka be kontila fantala man ngin ke andati la ke bari mo dole ma ke na man ke atati nyim be on be gal ka sele koto dole be ge alcool subol domo dole be ge alcool nonolu min dole be ge tiol kal nafa nyim be kabra fa ko ko la igna la nemo jeylal andi ngana ka jey alangin be kola ka kyali yo kola kana mutaro ke fendole memman kyatata Allah hakil kanyon kama la allakum adobata tolu yunsarun atolu al siwo fewn muta pour wal sal demano fani ala mate no la de ha fen kilinte demano sawni bankoto namaka Allah subhanahu wa ta'ala me ngim beke o kola kana o tuge fanka yiro lese gala ya ni mi rek gala wona kola e fanka yiro men lese yi nyal ni non ni fewn kal hakil do alam de ena londi ko lo betel hajo jara kane ko tilin alala ikota alamo le tulola bari fon yiro men lesede iye nyuwale ya samba ya londi damanto wallahi yatu damde birin kuno hani bi nate batara tata mufuno la ge wo yiro ko le binete la hajo jarale hakilo be fataw ba ni amira la hakilin tay ya man tambi galam batola nak bar hani bi men kata si